Hola chicos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Amelia y voy a hacer slime con pasta de diente Colgate. Denle like a este video si quieren más videos y vamos a empezar. Primero vamos a necesitar nuestra cola. Vamos a abrirla. Vamos a echarle en un envase. Okay. Vamos a hacer poco. Vamos a echar nuestra pasta de dientes. Ahí está, chicos, nuestra pasta de dientes. No traje con qué moverlo, pero aquí yo tengo activador. Este activador es Stanfro, chicos. Vamos a echarlo como que si es que van a hacer un slime normal. No traje para moverlo, pero aquí tengo a mano un peine de palito. Vamos a empezar a mover y como pueden ver se va activando, ¿ven? Bien. Vean, es como un slime normal ya que tiene egas, chicos, pero la pasta de dientes si le echan activador se activa como quiera. Ok, vamos a echarle un poquito más. Solo que chicos, no hablo muy alto porque son las 3 de las mañanas aquí en mi país. Yo vivo en República Dominicana y ahora son las 3 de la mañana. Vamos a seguir echándole otro poco de activador, vean chicos. Y yo creo que ya lo puedo agarrar con las manos, ok. Yo voy a hacer un video de un slime, chicos. Vean. Creo que necesita más activador, chicos. Vean, chicos. Yo creo que esta receta no funcionó. Hace ratico lo estaba intentando y tuve que botarlo, chicos. Vamos a ver si con más activador se arregla. No, chicos, yo creo que no. Pero bueno, lo último que se pierde es las esperanzas, chicos. Vamos a seguir aquí avanzando nuestro slime. Tiene un olor a mí, me lastima los ojos.